әмін әкеміз, екеміз ғана жолға шықты. Өшім бізді аппаратын адам болады. Әмін әкеміз ақтөсті өсілтіріміз. Көріше, бір чемодан. Кішкентай ғана сумка. И мына жерде тамақ, көріше, тамақ салып алып. Ана сумка и чемодан. Ішкімді неғым әқпаяқ сүйкіп жолға шықты білмейм. Ерте шықпа жатырмыз, что қаз Алматы білесіндер, ол автобусқа бір саат жүреді. Ал бізбен бірге болыңдар, қыздар 24 сағат пойызда деген челлендж басталды. Қыздар, біз вокзалға келдік. Алматы бірден отырамыз. Қазір Аминаның апайы келіп тұр шығарып салуға. Күшті автобуспен жетіп келдік. Амина, жүрме жақтан чемоданымызды өткіземіз бірінші. Күн деген ыстық. Ма. Сумочкаға білмедің ба? Жүрме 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 Давай, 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 хилда. Сообщение поставлено на Алматы. Опаздывает расписание. Амина кеміз вокзалда отырмыз, тәтесі келді да, алмалуға кетіп қалды. Тағы да 2 пакет қосылды. В общем, 3 пакет қосылды. Мынау біздің сумка, тамақ. Мынау жуынатын анау-мынаулар. Пойыз опозданиемен келеді. Пойыз тосып тұрмыз. Әлі келген жоқ, хабарлады, бірақ келмеді. Үй, шақырш бар әлі апайын. Тоғызыншы вагон бізді. Адамдар шығылат мақпық. Қызылордадан келгенде шығылат түші. Все, кеттік, отырамыз. Балам бізмамын ба? Жоғалтылмас ма? Ну, надо из степ купить-то. Штюкин. А, брат, степень сочек. Купим, да, не? Купим, да. А, он и шон без. Вообще билет чух пулду вам. Айт писи мам, паскарту нет. Купим, да, да. Каня, кондёр ваш. Так, ішкім жоқ кезде біздің вагонға рум тур. Біздікі Амин әкеміздікі астыңғы орын, үстіде екі адам бар екен. Аминаның да видео баставады. Жерде кондер бар, телевизор бар екен. Кондер бар шығар, надеюсь, телевизор бар екен. Ой, ба, шақырады, шақырады. Амина, мына жақты қарашы, күшті екен. Нау СВ деген осы, қарашы нау вагонды. Күшті екен навагон. А, инвалидтарға арналған екен. Вип десеңіз. Инвалидтарға арналған. Туалет үшінде. Инвалидке туалет. На жақта бір туалет. Күк күтін. И на жақта мұнда есік. Короче, бәрі новый екен. Инвалидтарға арналған, короче, бүйтіп отырып түсіретін. Ағарай түсіп. Кен, е? Шынтықсы бар шығынды.
тема вообще. Терезилер. Это же аж курик. Она оставь меня. Терезилер аж так. Дига аж курик. Аж кем же трек? Сыржи жерсене? Вот сағат қазы он екеде дейін бір кетті. Душ? Душ бір. Некесе, жаңай бағы. Стыкарайсы? Қыздар, короче, былай жатқанда, и анан көтерден былай жиналадық. Вообще тема супер. Әлі жүрген жоқпыз, Алматыда тұрмыз. Но на жерде кісілердің тамағы. Мам пиконың приколы. Ішінде мандаринның несілері бар и өзі сок. Күшті на пояс, ноп новый. Жақсы екен, ұнады. Мен ойладым, что мен студия ұйықтайын жоқ. Кетсіз. Мен қарайын, сөйт бар. Но не? Жүрте жамайтысы, телефон кет бар. Вот ключ. Я хлопаю из псалата. Не вставать рано сюда. Вот. Без прикиньте, я зубную пасту вот такие. Наконец-то жертвок. Да. Алматыда не уезжай. Она розовый часть. Да, упс. С одной можешь совместить. Сейчас он жут поставщик. Жаңа бірақ сүрті алым, Амина келмейді тұр. Сегот сүрі, үшіп кетіп жәдіңіз тамақ ішеміз қазір. Вообще жесінде тамақ ішеміз қазір. Банан жеміз. Банан жуу керек, е? Барушын көлтіпәз ашқан жоқ. Ашық. Күшті кен, короче, қыздар науы. Бомыске бұның жақтары. Сөмірге болды. Қыздар жол қалған тамағымыздан да сыр. Қант сабағ картошка, жұмыртқа, на жақта тауық фольгадағы, қазір Амина да шырақ жетті. И на кружка қант. Но менің хлебцы наным. Әлі Алматыдан шыққан жоқ пішіріп бажатырмыз. Амина пастельде қойдық, ал мен әлі осылай отырмаған. Thank you.
super. Мин, короче, картошка. Хао. Усмела на камаксе. Ой, да. Аспус на обске. Аспус на обске. Да, ну. Мне на. Ну что, на вот? Потому что вы поддерживаете убийство украинцев. Он без Алматы начал, да? Алматы все повертся, там все там. Выйти на улицу и сказать, что это война и Аспосын таман. Аймен әкеміз тамақ шығалдық да. Мен төсеңіз ақ көйім. Ағыз тик-ток жүктей қапты. А? Бұрынан бері бар. Бұрынан бері бар. Сол мен отыр. Мен қазір әне жатағым. Чай шығалдық, тамаққа тойғалдық. Қыздар, біз ұйқыдан тұрдық. Сағат 4 болды. Әрмен ұйқыдан тұрып алып тамақ ішем дейді ғой. Мына жақта қыз білмеймін қайда екен. Не жеп отырсың? Чипсы жеп отырсың ба? Ұйқыдан тұра салып чипсы жейді бар ғой. Лобстер рифленый. Мынандай жақта келе жатырмыз. Выводи. Кандио Артур. Тап танш поезд наш. Харап жүрмей. Поезд наш дик. Айнан что купил. Бірінші остановкадан түстік. Қай жер номина? Білмейміз бірақ қай жер екен. Таластығы? Жақсылықтың нышанына сары өзек құшағына сары өзек ыстық манты пирожки сосиски айтсаш неше минут тұрады барып келейік көп тұрмайды алатудан ішіп кеттік әмінен мороженое алып үш мант алдық дәмін көрейік деп мансы вообще ужасы, тұзы жоқ, өтірік, морковты бетінен еқ көтті. Бірақ сонда да әмінен жеп көтті. Қайта үш мант алғам жақсы отты, бесе алмай. Дәмін көрек деп. Мына жақта төсек жинаған жоқ, мына жақты жинап қойдық. Сағат уже қазір неше? Сағат 5 болып қалды. Үштөбеге жақындадық, үштөбеге келдік. Үштөбе ма, точно? Тоқтамайтын секілді ғой. Тоқтаймын. Чипсы дәл. Үштөбеге келдік, шықпырттырмыз. Неше минут тұрады? 15 минут тұрады өзіме?
что ты хочешь? Анчадан спрайт? Литр ганча? Макс чай алдык. 700 теңге. Жүр балықтар қанша екен сұрап келейік. Сом где у вас? Сом где? Почем он у вас? Стоит вот такой, 7000. Вот такие филе есть. Короче, балықтар бағасы 7000 теңге. Лучше өзің алып жеген жақсы. Мына жақта да ыстық, қапырық. Сол мен қызым. Неге? Қайтадан тамақ. Ең пойызда не істейміз тамақ ішкеннен басқа. Менде картошка, помидор, огурцы, тауық. Аминада, как всегда, лапша. Сосын все, ұйықтаймыз. Жоқ. Налар светті жақты, бірақ үстіңгісін жаққан жоқ. Жоқ деген, яқы не істейсін сен? Мен анда биік төсекте отырмын. Аминаннан жайып қойдық. Қыздар, сағат түнгі 12 Ақтауға келдік. Мына кісі түсіп кетті, мына кісі түсіп кетті, мына кісі екеуміз қалдық. Бірақ қазір біреулер отыруы мүмкін. Отырмаса екен, отырмаса екен. Так что видеомызды аяқтаймыз. Тіркемесеңізді тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер. Пока-пока. Пока. Мен